K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ki'elk chaq sa' xteepal Tiro, kinume'k Sidón ut kiwulak wi' chik chire li palaw re Galilea, sa' xteepaleb' li Lajeeb' chi Tenamit. Toja' naq ke'xk'am chaq jun tz'ap xik ut tat re, ut ke'relaji ru re naq tixk'e li ruq' sa' xb'een. Li Jesus kirisi xjunes li winq sa' xyanqeb' li tenamit, kixch'ikeb' li ru'uj ruq' sa' xxik ut rik'in xya'al re kixch'e' li ru'uj raq', kixtaqsi li rilob'aal sa' choxa, kixjiq' xch'ool ut kixye re: Efatá. Chi jalb'il ru naraj naxye teeliiqat. Ut ke'tehonk li xik ak taahite'q li b'ak'b'o wi' li ru'uj raq'. Ut us ki'ok chi aatinak, li Jesus kixchaq'rab'iheb' naq maa'ani aj e che'xye a'in, ab'an naq kaw naxchaq'rab'iheb' k'ajo' chik naq ke'xpuktesi resil, ut numtajenaq xsachikeb' xch'ool. Xb'aanu chixjunil chi chaab'il, naxk'e chi ab'ink eb' li tz'ap xik ut chi aatinak eb' li mem. Raatin li Qaawa'.